Okey, apa tu rectilinear motion? Maksudnya dia bergerak dalam garis lurus kan? Okey, tapi garis lurus dia boleh kiri kanan ataupun di atas bawah pun tidak ada masalah. Yang penting dia garis lurus. Okey, so kita ada displacement, kita ada velocity, kita ada acceleration. So adakah dia vektor ataupun dia scalar? Apa beza vektor dengan scalar? Vektor ada apa? Vektor ada apa berbanding dengan Kita scalar? ada magnitude. Dan juga Kita scalar pun ada magnitude juga. magnitude and direction. Ada direction kan? Okey. Tetapi kalau dia sudah bergerak dalam satu garis lurus, apa yang special sikit tentang dia punya vektor? Adakah dia boleh, contohnya katakan S ya, adakah dia boleh begini, kiri kanan begini pada masa yang sama? Kalau sudah kita tetapkan dia dalam garis lurus, satu saja garis lurus dia bergerak, dia akan jadi apa? Kamu kena tengok balik part pertama tu ah. Satu video lagi yang saya hantar tu tentang vektor itu. Okey, so kalau kita dalam satu garis lurus sudah, maksudnya dia hanya boleh bergerak kiri kanan kan. So dalam kes ini dia hanya boleh ada dua direction lah. Okey, so dia adakah dia masih vektor ataupun dia sudah jadi scalar? Hello. Vektor. Vektor, tetapi ada special sikit sebab dia dia dalam garis yang lurus, so dia akan jadi parallel vector kan. Kalau parallel vectors, apakah yang special tentang dia? Contoh buat kan, kalau kita ada sini adalah A, apa akan jadi 2A? Dua kali gandanya kan. Tetapi pada selari dia juga boleh, kalau negatif dia akan terbalik kan. Okey, jadi maksudnya di sini walaupun dia adalah vektor parallel, so dia ada positif negatif bergantung kepada direction yang kamu pilih sebagai positif lah. So kita cuba yang ini. Okay, so katakan di sini kita mau apa? Kita mau let dalam case ini kamu mau kanan ke kiri sebagai positif. Kita pilihlah kan, dia bergerak di sini. So katakan kita pilih kanan sebagai positif. So kita boleh tulis begini, yang ini kanan positif. Kemudian displacementnya kita ukur dari mana? Katakan kita dah masuk tadi. Okay. So katakan O adalah point original dia lah. Okay, so di sini kita pilih kanan sebagai positif dan kita measure daripada O. Okay, from O dia punya displacement lah. Okay, kita tengok yang situasi di sini, apakah kesimpulan kita? Yang pertama, katakan dia berada di kedudukan A. Apa yang kita boleh simpulkan tentang dia punya displacement? Positif ke, negatif ke, kosong? Positif. Sebab? Ke kanan. Sebab kita sudah pilih ke kanan sebagai positif. Okay, very good. Okay, tetapi kalau kita tahu di A saja, tahukah kita tahu apa-apa tentang V dengan A? Tidak kan? Kita hanya tahu kedudukannya. Okay, good. So bagaimana pula di B? Dia sekarang di kiri. So sebab kita sudah pilih kanan sebagai positif,
So B adalah di kiri O, so displacement adalah negatif lah. Okey. Okey, yang ketiga, cuba dulu. Dia sekarang di A dan dia sedang bergerak rightwards, so dia sedang bergerak ke kanan. Apa yang kita tahu? Tentang displacementnya dan tentang dia punya velocity. Anda mau cuba? Yang ketiga? Positif kah, sir? Apa yang positif? Dia punya pergerakannya. Apa ya? Pergerakan mana apa? S ke V ke A? Yang A, ke kanan kan? Okey, be careful lah. A adalah acceleration. Oh, Maksud saya di sini bah, yang S ke V ke A. Okey, yang mana kita tahu? pecutan bertambah. Pecutan, tapi dia moving saja. Kan? Dia bergerak saja. Kalau dia bergerak, adakah dia ada kaitan dengan acceleration? Okay, so be careful lah. Yang kita pasti dia sekarang di mana? Dia di A kan? Bila dia di A, maksudnya kita pasti dia punya S ke V ke A. As in acceleration lah. Kita pasti kedudukannya S-nya positif kan? Ya, Okey. V-nya merujuk kepada apa? velocity. Velocity, so pergerakannya. So sekarang dia cakap pergerakannya adalah ke kanan. Kanan, Dan kita sudah pilih kanan sebagai positif. positif. So V adalah positif. Okey, itu saja. Accelerationnya kita tidak tahu sebab dia tidak beri maklumat kan? Oh, okey. Cuba ke yang kedua. Dia sekarang di A tetapi dia moving leftwards. S-nya negatif. Apa yang negatif? S. S-nya negatif. Okey, ada pendapat lain? Berapa orang sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sakinah? Oh, Sakinah. Adakah semua setuju S-nya positif? Sorry, negatif kan? Negatif. Tadi? Negatif. Negatif. Semua bersetuju? Ada bantahan? Setuju sebab Setuju semua? dia pergi sebelah kanan kan. Okey. So jadi dia negatif lah. Okey, tetapi apa yang negatif? Ya. S-nya ke dia punya V? Apa tu S, apa tu V? So have to be careful. Velocity ialah dia punya pergerakan kan? Hal lajunya kan? Hal lajunya adalah ke kiri. Negatif. Okey. So Negatif. yang kita pasti sebenarnya hal lajunya negatif. Nampak tak? Sebab dia sedang bergerak ke kiri. So hal lajunya adalah negatif sebab kita sudah pilih kanan sebagai positif. Positif. Itu okey kan? Itu okey? Faham, faham. Alright. Manakala S-nya adalah sesarannya. Dan sesarannya, kamu nampak tak tadi? Kita sudah pilih kita set dari mana? Kita sudah pilih set daripada, untuk contoh inilah, sama? Untuk contoh ini kita sudah memilih untuk kita kira dia punya sesaran daripada titik O. Oh, Okey, so sekarang A di sebelah mana? Di sebelah kanan O ke di sebelah kanan B? Di sebelah kanan O ke sebelah kiri O? sebelah kanan. Oh, Kanan A. O. So maksudnya di sini adalah positif. Nampak tak? nampak. Nah, kamu tengok tadi pertama kamu tidak masalah kan? At A dia positif pula kamu kata okey. Kenapa di sini pula kamu akan terkeliru? Nah, itu saat kamu kena berhati-hati. SV dengan A adalah tiga benda berlainan.
So jangan kamu terkeliru. Okay, sekali lagi yang ini apa sebenarnya maksudnya? Dia at A, so dia di kanan O. Oleh itu sasarannya adalah positif sebab kita sudah pilih kanan sebagai positif. Okay, kemudian dia sedang bergerak ke kiri. Okay. Maksudnya V-nya, vektornya adalah ke kiri. Nampak kan? Dan kita sudah pilih kanan sebagai positif, so dia adalah negatif. Okay, nah cuba ketiga dan keempat. Dia sekarang di B moving rightwards dan di B moving leftwards. Cuba tolong. S-nya negatif. Negatif. Sasaran negatif B. V-nya Dia punya velocity-nya positif. nah, fikir betul-betul. Setuju yang lain? Betul lah, bila kamu tengok sasaran, kamu tengok di mana dia. Nampak kan? Sasaran di mana dia sekarang di B. So di kiri O, so dia adalah negatif. Tetapi dia sedang bergerak ke kanan. So positif, boleh. Nampak ah, S bukan ikut V itu. Kena tengok berasingan. Okay, manakala dia at B, moving leftwards. Apakah S dan juga apakah B? V. Kalau begitu sasarannya negatif masih lah. Sasarannya negatif. Velocity-nya Distribusinya negatif ke kiri. sebab kedua-duanya ke kiri kan? Sasaran Yeah. ke kiri, velocity-nya ke kiri, dan dalam contoh ini kita sudah pilih kanan sebagai positif. So kedua-duanya negatif. Boleh ya? So kita boleh nampak sudah. Bila kamu tengok S dengan V kena berhati-hati ya, sebab dia dua benda berlainan. Okay, so sekarang dia moving rightwards with increasing speed. Dia sedang bergerak ke kanan dengan hal laju semakin meningkat. So apa yang kita boleh simpulkan? Okay, apa yang kita pasti? Sasarannya positif. Sasarannya positif. Kenapa? Sebab dia kan gerak ke kanan. Dia sedang bergerak ke kanan. Adakah itu memastikan dia sekarang di kanan O? Nampak tak? Kan? Dia sedang bergerak ke kanan. Dia sini pun dia mungkin di sini, dia mungkin di sini, mungkin di sini. Kan? Yang dia hanya bercakap dia sedang bergerak ke kanan. Jadi velocity-nya positif. Ya, velocity-nya positif tapi sasarannya sebenarnya kita tidak tahu. Okey, so hati-hati ya, kita tidak tahu. Tidak ada maklumat tentang displacement-nya. Okey. So yang ini sekarang dia bergerak V dan dia semakin laju. So maksudnya acceleration-nya adalah ke kanan ke kiri? Ke kanan. Ke kanan. So positif. Okay, so dia moving rightwards, velocity-nya positif, increasing speed, so acceleration-nya adalah positif. Okay, next. Dia moving rightwards tetapi with decreasing speed. Dia sedang bergerak ke kanan tetapi dia semakin punya laju. pecutan negatif. Dia pecutannya negatif. Kenapa negatif? Sebab dia berkurang. Satu, sebab dia berkurang, dan juga kenapa dia boleh berkurang kan? Biasanya kita fikir macam mana dia akan berkurang. Kalau V-nya positif tetapi kita mau berhentikan dia, kita kena applykan apa? Dia kena ada apa untuk memberhentikan dia? Biasanya lah kalau kereta dia sedang bergerak ke kanan, kenapa dia akan berhenti? Kenapa dia akan lajunya semakin berkurang? Ada brake. Okey, ada brake. Brake akan mengenakan satu daya geseran, geseran pada arah bertentangan kan? Bermaksudnya ya, kamu punya pecutan adalah pada arah kiri.
Nampak ataupun kamu tengok dayanya adalah ke sebelah kiri, so accelerationnya pun ke sebelah kiri. Kiri. So maksudnya sebab dia sebelah kiri, so accelerationnya Negatif. adalah negatif. Okay. Negatif. Very good. Okay, dua lagi, cuba. Moving leftward. Dua Velocity levels, ya increasing negatif. speed. Accelerationnya Bertambah. So positif. positif. So negative, positive. Positif. Left moving leftwards with decreasing speed. Velocity negatif. Negatif. Acceleration Acceleration pun negatif. negatif. Okey, yang lain setuju? Ataupun tidak setuju? Setuju semua? Lanjut. Direction. Okey, tapi adalah salah. Ada benda salah di sini. Okey, cuba fikir di manakah silapnya? Okey, cuba kamu ingat balik apa sebenarnya maksud negative vector? Ini MS dulu kamu belajar kan? Lagipun kamu tengok vektor adalah mempunyai arah. Bila dia mempunyai arah, contohnya satu sini, satu sini, satu sini, yang mana positif, yang mana negatif? Logik kita Positif cakap? arah. Logik kanan. kita cakap yang mana positif, negatif? Kalau dia begini, Jangan tengah-tengah tidak. tidak kan dia banyak-banyak arah kan? Nampak kan? Iya. Okay. So it only makes more sense bila kita cakap positif, negatif bila kita dealing dengan parallel vectors. Kan? Kita tahu kalau ini A, ini adalah 2A. Dan kalau dia contohnya negatif 3A, dia akan begini. Nampak kan? Dia parallel, barulah ada maksud negatif. Tapi positif itu sebenarnya, negatif ini sebenarnya hanya membawa maksud opposite direction kepada dia punya positif. Sebab kita boleh buat begini juga, katakan ini adalah B. So manakah negatif B? Negatif B adalah parallel tetapi pada opposite direction daripada arah yang kamu pilih sebagai positif. Positif. Nampak? So maksudnya sebenarnya positif negatif itu tidak ada makna. In other words, nampak? Ni dia ada makna kalau kamu faham betul-betul yang mana arah kamu jadikan positif. Boleh ya? So dalam case ini, dalam straight line rectilinear motion sudah tentu, sebab because we are dealing with parallel vector, sudah tentu kita akan pilih satu arah sebagai positif atau dan negatif. Okay, tapi itu sebenarnya kita pilih untuk kemudahan kita. Okay, so kita tengok balik di sini. Kita sudah pilih kanan sebagai positif. Okay, so bila kita ada vektor yang kanan, contohnya displacement yang ke kanan dan velocity ke kanan, itulah dia positif. Nampak kan? Sebab dia ke kanan. Kanan. Manakala kalau dia moving leftwards dan dia di B, sesarannya ke kiri, di kiri, sorry, dan juga velocity-nya ke kiri, itulah dia negatif dengan negatif. Itu okey kan? Okey. Itu okey? Okey. So manakala yang di sini kamu kena berhati-hati. Saya tahu sebab tingkatan 5 biasanya kita cakap positive acceleration, negative deceleration. Okey, tapi sebenarnya dia lebih complicated daripada itu. Sebenarnya bukan complicated, dia lagi senang daripada itu. If you just keep in mind, kita sebenarnya positif negatif hanya menunjukkan dia punya direction. Okey, bila dia bergerak ke kanan with increasing speed, maksudnya V-nya ke kanan dan acceleration-nya ke kanan. Setuju? Ya. Okay, so dia positif sebab kedua-duanya ke kanan. Kanan. Okay, so mana yang kedua, V-nya masih ke kanan sebab dia rightwards, tapi acceleration-nya ke kiri. Berkurang.
dia boleh kita cakap dia berkurang, tapi also kamu nampak kalau terutamanya kamu tengok dayanya lah. Kalau V-nya ke kanan, dia semakin perlahan, maksudnya dayanya ke kiri. Nampak kan? Sebab daya yang akan menyebabkan dia punya pecutan ke kiri. Dan sebabkan dia ke kiri, itulah dia negatif. Boleh? Boleh. Okay. So yang ketiga, berhati-hati. It is moving leftwards with increasing speed. So V-nya ke arah mana dan A-nya ke arah mana, itu yang penting dulu. Jangan fikir dia semakin cepat ke laju ke. Sekejap. So sekarang ini dia sedang bergerak ke kiri. V, A-nya ke kiri ke kanan. Sekejap. A-nya ke kiri ke kanan dulu. Ke arah mana? Meningkat ke kiri kanan ke kan? kanan. Kiri. Ke kiri lah. Kiri ya. Dia sedang bergerak ke kiri dengan hal laju yang lebih tinggi, maksudnya A adalah ke kiri. Tiada daya. Ada daya. Ada daya menyebabkan dia bergerak dengan lebih laju ke kiri. Daya yang masih kurang. Bukan, increasing. Yang ketiga. Moving leftwards with increasing speed. So, dia sedang bergerak ke kiri, dia tekan minyak, dia bergerak semakin laju ke kiri. Boleh? Boleh. Okay. So sebab dia sedang bergerak ke kiri, oleh itu velocity-nya negatif sebab dia bergerak ke kiri. Sebab kita sudah pilih kanan sebagai positif. Nampak? Nampak. Nah, dalam situasi ini kita sudah pilih kanan sebagai positif. So sebab V adalah ke kiri, oleh itu V-nya adalah negatif. Okay? Manakala A-nya positif ke negatif? Negatif. Kenapa? Dia kalau dia pergi kanan, dia punya acceleration-nya maksudnya ada geseran. Tak perlu fikir begitu complicated. Sekarang sebab kamu tahu sudah A-nya ke kanan ke kiri sekarang. Ke kiri kan? Ya, ke kiri. Ke kiri cukup lah. Ke kiri negatif lah. Sebab kita sudah pilih kanan sebagai positif. Nampak kan? Kita sudah pilih kanan sebagai positif. Apa-apa vektor ke kiri adalah otomatik diberikan nilai negatif. Nah, itu saja. Okay, so berhati-hati ya. Okay, yang keempat, dia moving leftwards tapi with decreasing speed. So sekarang pula dia sedang V-nya adalah ke kiri, A-nya ke arah mana? Kanan ke kiri? Ke kanan. Dia ada daya geseran. Nah, daya geseran menyebabkan dia lebih perlahan. Ya. Okay, so A-nya positif ke negatif? Positif. Sebab dia bergerak ke kanan. Sebab kita ambil kanan sebagai positif. Pilih kanan sebagai positif. Okay, very good. Nampak kena berhati-hati sikit lah. Tidak seperti form 5 kadang-kadang, sebab biasa form 5 dia tak begitu banyak situasi dia ada kiri kanan itu kan. Okay, dan yang penting kamu tengok satu persatu lah. Okay, next yang okay, 5 formula itu kamu sudah ingatkan? Boleh sudah kira? Ataupun kita mau derive? Kita ada apa? A, kalau constant acceleration, apakah specialnya? Kita tahu definition A adalah dv dt. Tetapi kalau constant acceleration, yang specialnya kita boleh tukar dia kepada apa? V tolak U bahagi T. Okay, di mana ini adalah hal laju akhir tolak hal laju awal. So ini akan jadi perubahan hal laju lah. Dan apakah T ini? Maksudnya apa? Masa berapa? Dia masa itu jam berapa ke berapa lama? Dalam saat. Yalah, masa kan ada dua masa. Tempo masa ke masa bila? Kalau kita cakap tempo masa di antara dari dia akhir dan awal, daripada dia bergerak daripada akhir kepada awal lah. Okay. So untuk formula ni sebenarnya matematik saja kan. Bila kita susun ini, dia akan jadi U tambah AT. Lepas itu bagaimanakah formula lain dapat didapati? Ada 5 formula kan? E equals to U plus AT. Okay, S pula
Okey, so sebelum itu sekejap. Kalau constant velocity, apakah formulanya? Kita ada V sama dengan ds dt kan? Itu yang general. Tetapi kalau V adalah constant, teruslah V sama dengan S bahagi T ataupun S sama dengan Vt. Logik kan? Sesaran adalah hal laju darab dengan masa. Sebab hal laju adalah berapa meter per saat, darab berapa saat dapat baliklah hal laju. So ingatlah, kalau dia ada satu bahagian constant velocity, tak perlulah kamu guna formula yang susah-susah itu. Terus saja S sama dengan Vt lah biasanya, ataupun Ut pun boleh. Kamu nak guna U ke V pun tak apa. Yang penting kamu faham V nya sama. Okey, so kalau hal lajunya berubah, kita tak boleh darab U, kita tak boleh darab V, tetapi kita darab dia punya purata lah. So macam mana kita cari puratanya? So kalau awalnya U, akhirnya V, so puratanya apa? Letakkan hal laju awalnya 10, V nya 30. So kita fikirlah, kita mau darab T dengan apa? 10 ke 30? Ataupun dia punya purata? Purata yang boleh didapati dengan 10 tambah 30, so U tambah V bahagi dengan 2 lah. Okay, so yang ini satu formula lagi lah yang melibatkan SUV dan juga T. Okay, tapi biasanya kita akan ada bergantung pada situasi lah kan. Bergantung kepada situasi, mungkin kita tahu keadaan awalnya. So kalau kita tahu keadaan awalnya, maksudnya kita tahu U dan juga berapa lama, tetapi mungkin kita tidak tahu V. Okay, so kalau kita tidak mau V, kita gantikan dia sebagai ini satu equation lain lagi ya. Itu satu. Biasanya equation begini, ini satu, ini 2. So kalau kita tidak mau V, kita gantikan sajalah V dengan yang tadi, yaitu U tambah Vt. U tambah At, sorry. Bagi 2, barulah darab dengan T. Itulah biasa formula kamu nampak ini adalah Ut tambah setengah At kuasa 2. Okay, so ini formula ketiga. Dan terutama bila kamu ada U, ada T dan juga A lah, boleh cari S. Okay, kemudian satu lagi, kamu tengok sebab dia ada 5 kuantiti kan. Sini ada VUAT. Maksudnya di sini tiada S. Di sini SUVT maksudnya tiada A. Di sini SUTA maksudnya tiada V. So ada satu lagi yang tidak ada apa? V kuasa 2. Tapi itu dia tidak ada apa? Tidak ada T lah kan? Nah, T. so macam mana kita hapuskan T? Tadi equation mana? T. Sebenarnya sini pun ada T kan? T. So boleh guna ketiga, tapi lebih senang ambil kedua lah. So daripada kedua, S sama dengan U tambah V per 2 darab dengan T, which daripada yang asas ini kita dapati T sama dengan V tolak U per A. So sorry ya. Okay. So V tolak U per A lah. So ini yang disusun, yang itu akan jadi itulah V square sama dengan U square tambah 2 A S. Okay, itu formula-formulanya. Sekarang 852. Mau cuba beberapa soalan? Okay, contohnya ini. So sudah tentu kamu di matrix sudah tentu soalannya tak senang yang SPM lah kan.
SPM biasanya dia hanya ada satu part saja. Dia bergerak lepas tu kira formulanya lah. Okey, yang ini macam mana kita cari? Yang paling penting ialah apa? Dia ada berapa part dia punya pergerakan di sini. Find the additional distance. Okay. So soalan begini paling bagus bukan pengiraannya dulu. Paling bagus kamu lukis dia dulu. Nampak? So a car at rest initially accelerate constantly to reach 50 meter per second over distance of 100 meter. So maybe kita boleh buat beginilah. Sini adalah A, sini adalah B. Okay, lepas tu apa maklumat yang kita tahu? Initially at rest. So di sini adalah kosong, kan? Accelerate constantly to reach 15. So ini di sini adalah 15 meter per second over distance 100 meter. So di sini adalah 100 meter. Okay, so kita ada apa? Kita ada U, kita ada V, kita ada S. So asalkan kita ada 3, kita boleh solve sudah. Sama ada kita mau A ataupun kita mau dalam case ini T lah, kan? Okay, tapi kita tengok apa yang dia mau. Okay, masalahnya selepas ini dia mau apa? S. S dari mana? Kan? Nah, itu yang masalahnya. You have to understand first yang ini. Find the additional distance for each to reach 30 if you continue accelerate at the same rate. Maksudnya selepas B dia sampai C, kan? Dan dia mau additional distance, maksudnya dia mau S, tetapi S itu adalah daripada B. Okay. So yang penting dalam soalan ini kamu kena fahamkan dia ada 2 part pergerakannya. Okay. Dan apa yang dia sama dalam kes ini adalah dia punya U. U S in kosong ataupun apa? Ataupun 15 lah. Okay. Tapi U nya akan jadi dia punya V akan jadi dia punya U lah, kan? Nampak, kan? Ya. Nah, so paling bagus kamu sistematik kamu buat beginilah. Maksudnya di sini U sama dengan kosong, V sama dengan 15, tetapi 15 ini akan jadi dia punya U. Nah, kalau kita lukis kita jelas lah. So soalan ni tak banyak masalah lah, because what you need ialah dia punya sini V pula 30 dan dia perlukan dia punya A at the same rate, kan? So A itu dapat daripada bahagian pertama sebab dia cakap dia punya A adalah sama. Okey, maksudnya daripada sini kita selesaikan dia punya A masuk ke sini, ada A, ada V, ada S, barulah kamu cari dia punya S. Boleh? Okey. So yang kedua, yang kedua pula dia ada accelerate, lepas tu decelerate, lepas tu constant velocity. Find total distance traveled. So yang penting kalau ini soalan begini, kamu pisahkan sajalah A ke B, B ke C, dan juga C ke D. Okay. So yang akan sama ialah sebab dia bersambungan, ialah yang V ini akan jadi U inilah, kemudian yang V ini akan jadi U ini. Okay. I want you to try number 3. Cuba nombor 3. So yang tadi adalah contoh pergerakannya ada beberapa part. So you have to be careful, list down dia punya part.
Ini pula macam pergerakan sama tetapi dua objek. So apa yang berbeza? Okay, cuba dulu kira sampai dapat jawapannya. Dapat jawapan kamu lebih ke kurang daripada A? Daripada P, daripada 2.
Mungkin ada yang cuba kamu akan dapati logiknya dia lebih besar ke kurang daripada 2. Kamu tengok logiknya. Sekarang dia bermula daripada tempat yang sama, A, kemudian B. So dia macam dua titik yang sama, tetapi dia dua objek yang berlainan, satu P, satu Q. So P gerak dulu, dia accelerate dengan 2.0. Lepas tu B barulah Q lah barulah accelerate, uniform acceleration at the same time. So dia tiba pada masa yang sama. So katalah kamu buat, kamu dapat A sama dengan 1.8 ms negative 2. Logik ke jawapan kamu? Logik. Dia lebih perlahan ke lebih laju untuk Q? Fikir. Perlahan. Lebih perlahan. 1 second after P starts, Q start to accelerate with a uniform such that P and Q reach at the same time. Macam kan, sebab dia 1 second after P start, Q baru start kan. So masanya lebih lama. Ya. Ya kan, macam je kan. Okay, tapi salah. So you have to be careful yang ini sebab, okay, kita tengok dia begini ya. Okay, tadi kita split dia kepada tempat, sekarang kamu split dia kepada Q. Memang di masa itu yang menjadi masalah sekarang. Sebab U nya tiada masalah, kedua-dua adalah kosong. V nya tahu ke tidak? Tidak. Tidak, dan juga tidak penting kan. Tapi yang penting di S nya sama Ya. kan. S nya adalah Ya. sama. Okey, so kita boleh cari S di sini, lepas tu letak di sana. Dia sama sebab dia tiba pada tempat yang sama, dan dia bermula pada tempat yang sama. Okey, so the key point-nya sekarang adalah dia punya A adalah 2.0, yang ini A dia mau dicari. Okey, dan cukupkah maklumat? Kita perlukan maklumat apa? Cup of sekejap. Alah, sorry. Terlupa. Ada maklumatnya. Soalannya dalam tulisan. Dia sedalam 100 meter. Sekarang gambar aja lah. Saya lupa lukis gambar aja nih. A ke B 100 meter. Okey, so fikir sekarang S nya adalah 100. S ini pun 100. So apa yang kita boleh cari di sini? Ada U, ada S, ada A. Kita mau cari V ke cari V. T? V ke T yang berkaitan dengan Q punya V dengan T? T. T kan? Something to do with T. Okay, so kita cari T dulu. So ada U, ada A, ada S, jika kita cari T. U, A, S, T. So formula paling senang sesuai ialah S lah. S sama dengan UT tambah setengah AT square. So 100 sama dengan U kosong darab T. So setengah A adalah 2 T square. So potong-potong 100. So T adalah 10. Okay, so soalan sekarang, kalau T ini adalah 10, apakah masa untuk Q? 9. Tambah ke tolak? Tambah 11. Ada pandangan lain? Dia mengambil lebih lama ke dia mengambil masa yang lebih pendek? Macam tambah kan? Pendek. Macam tambah, tapi macam tambah kan? Macam kan? Ya. Macam kan? Tapi memang dia memang tolak. Okey. Sebab T ini, that's why I say yang kamu kena faham betul-betul, T UV ini adalah merujuk kepada apa? Kalau kita boleh buat catatan sedikit. Ingatlah AVUS semua adalah vectors. Now all formulas only for constant acceleration. Okay, under rectilinear motion. So dia ada dua partnya. Dia ada titik permulaannya, dia ada titik
akhirnya kan. So A itu adalah apa? A itu adalah acceleration sepanjang daripada A kepada B. V adalah velocity pada titik akhir, U adalah velocity pada titik awal, dan T ini ialah apa? Itu saya Masa kata bila yang kita diam- cakap masa itu kan dia ada dua benda kan. Dia ada tempoh, masa berapa lama dengan bila kan dia sampai. Nah, tapi T ini bukan bila, T ini adalah tempoh, masa. Tempoh. Nah, duration kan, time berapa lama dia bergerak daripada titik awal kepada titik akhir. Okay, S pula sesaran daripada titik awal kepada titik akhir lah. So isi is always kamu kena tahu apa titik awal dan titik akhirnya. So tengok balik di sini, rasa-rasanya 9 ke 11 untuk Q. Q mula lambat tetapi dia tiba pada masa yang Sama. Maksudnya T sama. Tidak kan, dia T ini bukan masa, bukan bila kan dia sampai. T ini adalah berapa lama yang dia gunakan untuk bergerak daripada titik awal dan titik akhir. So sebab Q dia menggunakan masa yang lebih, dia start lambat tapi dia tiba pada masa yang sama. So jawapannya memang 9. Okay, nampak So kena berhati-hati. Dan dengan 9 ini kamu akan mendapati sebab Q adalah lambat, dia mau mengejar A-nya perlulah lebih tinggi daripada A untuk yang P. Baru logik kan. So kita tengok macam mana kita cari. Sekarang kita mau cari A dengan ada S, ada U, ada T. So sama juga formulanya. S sama dengan UT, masih lagi kosong, setengah A T nya 9 square. So A nya berapa? Lebih besar ke lebih kecil? (200 bagi 81). So kita dapat 2.47 meter S negatif 2. Boleh, logik lah. Sebab dia start lambat, so dia kena kejar lah. So A nya lebih tinggi. Okay, so di sini kamu nampak kamu kena berhati-hati lah dengan T ya. Kamu kena faham betul-betul apa itu T. Yang soalan tadi pula kita nampak kena berhati-hati apa itu U dengan V lah. Okay, soalan keempat pula. Sekarang kita ada sama juga, tapi sekarang dia dari dua kereta daripada arah berlainan. So P di sini bergerak, Q di sini bergerak. Find the time taken for them to collide. Okay, so ini kita mau buat macam mana? Fikir apa maklumat yang kita ada. A ada U nya, ada A nya, B pun ada U nya, ada A nya. So fokus kepada apa maklumat yang penting di sini. Dia berlanggar. So bila dia berlanggar, apa terjadi? Apa yang sama, apa yang tak sama, apa yang ada kaitannya? V dengan U sama. V ialah apa? Hal lajunya Kalau bila dia berlanggar kan? Kan? Hati-hati ya. Bila dia berlanggar, adakah perlu dia punya hal laju sama? Ataupun adakah kamu Tidak. sedang fikir kalau selepas dia berlanggar dia berhenti? Kan? ya, Kan? Okey, tapi yang itulah penting kamu kena faham. Betul lah dia mungkin berhenti. Tapi itu bukan tak penting. Itu kita tidak boleh kira dengan formula ini. Sebab ingatlah kita hanya boleh kira di mana accelerationnya adalah constant. Bila dia sudah berlanggar, dia akan berubah sudah dia punya hal laju. Okay, so itu tak
kita tak akan guna formula ini. Itu banyak lagi kan, dia ada dia punya daya lah, momentum dan sebagainya. Okay, so in this case tidak ada sebab untuk V nya sama. Okay, so sebenarnya V nya kita tidak tahu dan sebenarnya tidak penting pun di sini. Okay, so selain V, apa lagi kita boleh tengok? UA, V, UA, dua lagi. Tinggal T dengan S kan? Okay, T. T-nya Nya tidak diketahui. T-nya tidak diketahui, tetapi ada tak kaitan dengan A dengan B punya T? Ada. Sama? Tak sama? Sama. Sama, sebab T itu dalam kes ini merujuk berapa lama dia guna daripada A kepada titik akhir dan berapa lama dia guna dari sini ke sini. And then sebab dia bergerak pada masa yang sama lah, sepatutnya dia cakap itu. Okay, P dan Q mula bergerak pada masa yang sama. So, okay, so T nya kita tidak tahu, tetapi kita tahu dia adalah sama. Okay, itu penting lah, ini T adalah sama. Okay, so tinggal satu benda, iaitu S. Apa yang kita boleh cakap tentang S? S-nya sama. Adakah dia mesti berlanggar di tengah-tengah? Tidak Tidak. juga kan? Ya. S-nya sama sekiranya kamu kira titik ini daripada titik yang sama. Boleh, sebenarnya boleh, tapi dia agak complicated. Sebab kalau kamu mau kira B punya S daripada A, apa akan terjadi ya? Maksudnya dia tidak mula dengan S kosong. Nampak kan? Dia akan mula dengan S100. Yang akan lebih complicated. Sebab antara sebabnya juga dalam formula ini, itu kamu kena faham. S sudah kita setkan daripada titik awal kepada titik akhir. Itulah formulanya. Barulah kita dapat formula begini. Kan? A ialah acceleration daripada starting point to end point, V adalah velocity at end point, U adalah velocity at starting point. In fact, T dengan S pun kamu kena berhati-hati lah. So kita nampak sudah T ialah, yang ini adalah tempo masa yang digunakan daripada starting point kepada akhir end point. S pula adalah displacement daripada starting pointnya. So kalau begini, in fact Q bergerak ke kiri, P bergerak ke kanan. Tapi kita tengok dulu, yang kita tahu adalah apa? Jarak sini adalah 100. So katakan P adalah di S1, Q adalah S2. Apa kaitannya S1 dengan S2 bila dia berlanggar? Sama. Sama, as in tengah-tengah, 50-50. Iya. Pasti. Mestikah dia sama? Mestikah dia berlanggar di tengah-tengah? Bolehkah dia berlanggar di tempat lain? Boleh. Boleh kan? So kalau dia bukan 50-50 tapi masih ada kaitan dengan 100 kan? Ya. Nah, macam mana? Kadang-kala kita pasti kita explore saja. Let's say kalau sini adalah 30, so sini berapa? 70. 70. Sebab jumlahnya adalah 100. 100. Tetapi ingat yang di sini, so kita mau dia positif ke negatif? Negatif. Jadi 30 lepas tu negatif 70. Susah juga kan? Ya. Susah kan? Lebih bagus kita, oke, ini positif 30, ini positif 70. 7. Oke. So bermaksud di sini dalam soalan ini, what you need to do ialah A kita pilih kanan sebagai positif. B kita pilih kiri sebagai positif. Boleh. Sebab kita tahu akhirnya yang kita mahu guna adalah
S1 tambah S2 sama dengan 100. Contoh macam tadi lah, 30, 70. Okey, ada versi di mana kita boleh guna right, tapi dia akan banyak-banyak negatif lah. Boleh kan? So yang di sini, dalam case ini, kalau U sama ada positif, so initially address, so ini adalah kosong, sini adalah 2. Ini pula A initially address accelerate at 2 towards B. A initially address, ini A. Lepas tu B travelling towards A at 20. Maksudnya pada awalnya dia sedang bergerak sudah 20. So U adalah 20, positif ke negatif? Negatif. Sepatutnya negatif kalau kamu guna sistem yang sama. Nampak tak? Tapi sebab di sini Ya. kamu sudah guna left as positif, so dia positif lah. Oh, okey. Accelerate, decelerate, so ini adalah negatif. Okay, so barulah kamu masuk ke dalam. In fact kita akan ada apa? UT tambah AT square. So ini kosong tambah setengah A nya 2 T square. Ini yang pertama. Yang kedua akan jadi UT, tapi U nya bukan kosong, so 20. T nya sebab sama kan, so kamu guna T. Okay. T kemudian tambah setengah A nya negatif 2, lepas tu T square lah sama dengan 100. Lepas tu baru kamu selesaikan lah. If you want the macam mana? S1. Kalau kita guna yang arah ini kan dia lebih susah, dia akan jadi S1 tolak S2 sama dengan 100. Okay, so memanglah untuk this case lebih senang kita buat begini. Okay, kita ke next partnya. Okay, so daripada yang tadi kita nampak sudah, walaupun dia linear sahaja, okay, arahnya sangat penting lah, you can see, sebab dia vector, parallel vector. Okay, dan dia punya AVUTS, kamu kena lebih faham mendalam lah. So apabila dia di bawah ini pula, di bawah gravity, apa yang kita perlu tahu? Sama juga dengan tadi, sekarang dia adalah gerakan dalam garis lurus. So bila dia gerakan dalam garis lurus, maksudnya dia parallel vector. Parallel vector maksudnya kita ada positif dengan negatif. Tapi sekali lagi, positif negatifnya hanya ada makna di atas apa yang kita pilih sebagai positif. Okay, so biasanya kita yang akan pilih, walaupun saya tahu kadang kalau buku ataupun lecturer suruh kamu pilih satu dan stick dengan satu. Okay, tapi di sini kita cuba fahamkan dulu. Choosing upwards atau downwards as positive sebenarnya depend. Kalau benda itu hanya sedang bergerak ke bawah, kan? Dia dari atas dia bergerak ke bawah saja. So kalau dia bergerak ke bawah, kebanyakan kuantiti adalah ke bawah. So biarlah kita pilih ke bawah senang sikit. So semua benda akan jadi positif. Okay. Tetapi kalau benda itu sedang bergerak ke atas, so kebanyakan benda akan ke atas, so kita pilih atas sebagai positif. Okay. Tetapi kalau dia sedang bergerak atas dan bawah, contohnya ini, okay, it depends lah, kamu boleh pilih atas ke bawah. Okay. Jawapannya adalah sama. Okay. So kita cuba kalau dia free fall under gravity sahaja. So all object accelerate, ke arah mana dia accelerate? Kalau Bawah. gravity ke bawah kan? Bolehkah Ya. dia ke atas? Tidak. Boleh. Tengok ini bumi kan? Kamu di sini kan? So ke bawah lah kan? Bawah kan? Ya. Kalau kamu di sini? Oh, boleh je. Yalah, atas bawah itu relatif kan, kalau pusing memanglah bawah juga. Memanglah betul lah. Downwards Downwards with
G 9.81 kan? G 9.81 meter per S negative 2. Oh, actually downwards with okay. Okay, sebab G adalah constant, jadi sebab dia adalah acceleration constant, kalau kita tidak ada resistance dan sebagainya, maksudnya kita boleh guna formula-formula yang tadi lah. Nampak kan? Ya. Okay. Ya. So maksudnya kita boleh guna formula-formula. Soalannya di sini, adakah A sama dengan G ataupun negatif G? Negatif. A sama dengan G ataupun A sama dengan G. Kenapa kamu kata negatif? Bolehkah dia positif? Dan apakah sebenarnya maksud positif negatif? Kalau negatif dia ke bawah. Nah, maksudnya kamu yang pilih kan? Nampak tak? Ya. Nah, so maksudnya, dan sebenarnya ada situasi lebih senang kamu pilih dia sebagai positif. Okay, just to show you. So A sama dengan G ataupun A sama dengan negatif G bergantung kepada arah mana yang kamu pilih sebagai positif. Nampak kan? Dia sentiasa ke bawah, yes. Tetapi, sebab kita tengok ini kan, tetapi bawah itu adalah positif ke negatif bergantung kepada kamu punya pilihan. Nampak ah? It's a vector. Okay. Kedudukannya apa, Cik? Bukan kedudukannya, dia punya arah. Arah of your A. Okay? Sebab arah A sentiasa ke bawah, ke bumi. Tapi adakah bawah itu positif ke negatif bergantung kepada apa yang kamu pilih. Okay? I know. Sometimes buku dengan dia akan suruh kamu pilih satu, kemudian stick to it. Okay? Tetapi kalau kamu tengoklah contoh ini, sebab banyak soalan dia akan begini saja. Dia akan dari A, dia akan drop dari A, dia akan sampai C. Nampak kan? Okay. Ya. So sesarannya akan ke bawah. Betul? Displacement ke bawah. Betul. Velocity ke bawah ke atas? Ke bawah. Ke bawah juga. Acceleration Ke- ke bawah juga, kan? Nampak kan? Ya. You can use upwards as positive kalau kamu mau. Tidak ada masalah. But in the end semua benda jadi negatif. Bukan nggak itu akan menyusahkan. Nampak kan? Memang boleh ya, masih boleh. Nanti kamu boleh cuba soalan. Okay, tapi in this case lebih logik kita guna downwards as positive. Nampak ah, dan benda ini sangat penting. Okay, just put there lah. Bila kamu buat soalan saja, kamu letak arahnya. Termasuk nanti kamu buat F equals MA pun selalu kamu letak arahnya. Okay, so sekarang kita buat macam tadi. Okay. Bila kita displacement ke bawah dan kita mula dari A, apakah kotak ini? Di titik A, apakah sesarannya? Positif ke? Negatif ke? Positif H ke? Negatif H ke? Ataupun apa? Negatif. Negatif apa? Negatif. Positif. Negatif. Negatif sebab dia ke bawah. Bawah. Okay. So itu saya kata cuba dulu. Cuba sekarang kita pilih dulu downwards as positif. Senang sikit. Okay. Okay. So sekarang kita masih merujuk kepada titik A sebenarnya. Nampak ah? Dia di kedudukan A dan dia kita drop pada A. So di A apakah dia punya sesaran? Positif ke, negatif ke, positif H ke, negatif H ke, atau something else? Jangan mudah tertipu. Of course yang di sini lah, okay. Di sini sesaran kamu mau ukur dari mana? A ke B ke C? Dari A. Yes, sebenarnya kamu perlu ada dua benda. Kamu catatkan selalu bila kamu buat soalan ini, arahnya mana dan dari mana. Dia from A kan? So bila dia di A, apakah sesarannya? Positif ke negatif? Positif. Salah. Negatif, salah juga. Jawabannya dia di A, dia masih di A. Berapakah sesarannya? Ya, Cikgu.
Ialah apa sasarannya, positif ke negatif. Dia masih di titik asal. Macam mana cikgu? Dia masih di titik asal kan? Ya. Dia masih di titik asal dan sasaran kita ukur dari titik asal. So apakah sasarannya? Oh, positif. Tidak. Positif salah, negatif pun salah. Jawabannya kosong. Oh iya cikgu. Ya, sebab dia masih di titik A. Titik A, belum mulai. Sengaja dia saya cakap positif dan negatif. Oke. Kemudian V-nya, apakah halajunya pada titik A? Kalau dia cakap drop, maksudnya di A dilepaskan saja. So bila lepaskan dia, maksudnya Kosong. kosong. Very good. Oke. Kemudian di titik B, dia sedang bergerak. So dia sedang bergerak ke bawah. Dia sampai satu titik B lah. Mungkin di tengah-tengah ataupun yang penting di antara. So di titik B yang kita pasti sasarannya bukan kosong, sudah. So in this case positif ke negatif? Kalau kita pilih downwards as positif. Negatif cikgu. Nah, kalau kita sudah pilih downwards as positif. Nah, kamu coba ini dulu. Kalau tidak nanti everything will be terbalik. Dia sedang bergerak ke bawah kan? Ya. So kalau kita sudah pilih bawah sebagai positif, so bawah ini akan positif lah. Oke. Ya. Dan velocity-nya dia sedang bergerak ke bawah. Dia sekarang di bawah dan dia sedang bergerak ke bawah kan? So ini juga adalah positif. Positif ya cikgu. Iya, sebab dia ke bawah. Kalau kita sudah pilih ke bawah sebagai positif. Oke, dapat nanti saya akan buat negatif yang di sebelah itu. Oke, mana kalau di C, apa akan terjadi? Di titik C. Positif ke negatif? Nah, ada tak specialnya? Positif cikgu. Positif dan juga sebab kita ada ketinggiannya kan? Daripada A ke C ketinggiannya ngam-ngam H. In fact dia adalah positif H. Positif H. Yes. Kemudian B nya dia sampai sudah lantai. Adakah dia kosong? Kosong. Ataupun masih positif? Kosong cikgu. Oke. Tapi dia kosong selepas dia terhentak itu lantai kan? Kan dia hentak Ya. itu lantai. Oke, bila hentak lantai itu maksudnya dia sudah ada daya yang lain. Maksudnya bila ada daya yang lain, maksudnya dia sudah ada acceleration lain. Kan? So ingat kita buat yang formula itu hanya untuk bahagian yang accelerationnya sama. Maksudnya ngam-ngam sebelum dia hentak itu. So ngam-ngam sebelum dia sampai lantai dia masih sedang bergerak ke bawah. So dia masih adalah positif. Positif. Oke. Oke, acceleration dia pula adakah semakin meningkat ke semakin menurun ataupun sama sepanjang Menurun. perjalanannya? So semakin menurun. Ya. So maksudnya kalau sini 9.81, sini semakin berkurang. Nah, fikir. Nah, kalau kita ini G, jadi sini kosong. Dia punya nilai bah, nilainya. Kalau sini 9.81, adakah nilai sini berubah? Ataupun sini kosong, sini 9.81? Tidak, dia konstan. Oke, very good. Maksudnya semuanya pun adalah G. Kan? Sama ada positif, negatif, actually it depends lah. Sebab G ini adalah ke bawah kan? Ke bawah. So kalau dalam case ini di mana it makes more sense kalau kita choose downwards positif, semua akan positif G lah. Boleh kan?
So, Ya. kalau kamu insist juga kalau kamu mau ambil atas sebagai positif, tidak ada masalah. Just that you need to be careful. Apa akan terjadi nanti? Sini masih kosong, sini negatif H, sini kosong, sini negatif, sini negatif G, negatif G, negatif G. Boleh juga. Dia akan bagi jawaban yang sama. Nampak kan? You can Yeah. try every question lah. Kalau kamu mau juga ini tidak ada masalah. Hanya nanti bila kamu ada dapat jawabannya, kamu kena ingatlah untuk tulis dia tamus ataupun upwards. Oke, kita coba sampai sini ya. Oke. Kalau dia baling ke bawah pula. Kalau dia baling ke bawah dengan U, so the only difference ialah yang ini bukan kosong lah. Okay, so in this case, kalau kamu ambil bawah sebagai positif, ingat saja di A, U-nya adalah bukan kosong lah, U-nya bukan kosong lah, dia ada U-nya, positif U lah. I think sudah ada. Velocity sama dengan positif U. Kalau kamu ambil ke bawah sebagai positif. Oke, jangan selalu anggap dia dari atas ini maksudnya di sini adalah kosong. Oke, dia boleh baling dengan satu hal laju di sini. Oke, kita coba yang C pula. Oke, C dia bergerak ke atas dan kemudian ke bawah. So dalam case ini atas positif ke bawah negatif lebih bagus. Sebab sini lantai kan, dan dia memulai dengan lantai, so dia ke atas, dia bergerak ke bawah. So dalam case ini lebih bagus atas sebagai positif lah. Oke, so Ya. di titik kamu mau isi apa dulu? Kamu isi S dulu, begini ke begini? Ke tepi. Ke tepi. Oke, very good. So kita tengok titik E dulu. Apakah S? Di titik E, yaitu titik asal. Positif. Yang mana cikgu? Apakah S? Positif ke negatif? Ataupun something else? Zero. Oke, very good. So sini adalah zero. Velocity-nya sudah tentu dia dibaling ke atas lah kan? Ya. Dibaling ke atas maksudnya, in fact there's supposed to be a U here. Dia dibaling atas dengan U. So positive U. Acceleration Positif. positif ke negatif? Positif. Positif berapa? Positif. G juga. Acceleration Positif ataupun E. kosong? Positif. Tidak. Tidak. Masih G kan? Di constant kan? Oke, so dia G. Iya, ya. Positif ke negatif? Bergantung kepada Arahnya. arahnya adalah ke bawah kan? Arahnya sentiasa ke bawah. So bila arahnya sentiasa ke bawah, in this case kita sedang pilih atas sebagai positif. So dia adalah negatif G. G. Oke. So di titik B sasarannya, displacementnya positif ke negatif? Positif. Positif, very good. Velocity-nya Positif. masih ke atas, so positif. Acceleration-nya Negatif. masih negatif G. Di titik C S sama dengan positif. positif dan dia akan positif H lah Ya. ke ketinggiannya. Oke, V-nya V-nya sama dengan kosong. very good. Acceleration-nya Negatif G. bukan kosong kah? Oh iya. I. Kosong. No, sengaja dia. Masih lagi negatif G. Masih lagi negatif G. Dia berhenti, tetapi masih lagi ditarik oleh gravity. Nampak kan? Oh. S, B dan A itu tiga Ya, benda berlainan. Oke. Sorry ya, sengaja saya menipu kamu. Oke, di positif ke negatif? Negatif.
Okay. Kenapa? Sebab dia ke bawah. Sebab dia ke bawah. So maksudnya ini yang tingkatan 5 kita akan buat begini, di mana kita akan split dia begini, pergerakan A ke C, C ke E. Okay. So, tapi sebenarnya tidak perlu dan jangan, because it's going to be very very confusing. Okay, ingat yang formula itu kita boleh guna asalkan apa? Kamu tengok ini, formula semua ini boleh digunakan asalkan A nya adalah constant di sepanjang perjalanan. Nampak? So kita tengok balik di sini, bila dia naik dan turun, adakah dia punya acceleration sama? Adakah dayanya sama? In fact, dayanya adalah tarikan graviti, kan? Ya. Dan accelerationnya disebabkan dayanya, which is actually downwards. A sama dengan negatif G lah, sebab kita sudah atas positif. So sebenarnya sepanjang perjalanan ini ada tak berubah dia punya daya? Ataupun kita cakap accelerationnya, adakah dia berubah arah atau sentiasa ke bawah? Sentiasa ke bawah. So there is no reason kamu perlu tiba-tiba kamu mula ukur dari C. Nampak tak? Kita tadi ukur daripada A. Itu saya kata sebenarnya dua benda ini, kita kena tentukan arah dan titik mana kita mula ukur. Kita mula ukur daripada titik A. Nampak? Jangan tiba-tiba kamu tukar. Okay. So again, you look at point D. Kamu kena tengok separately. When you look at displacement, kamu tengok saja displacement. Jangan terkacau oleh V dengan A nya. Displacement adalah di mana dia berada berbanding dengan titik asalnya, iaitu titik A. Kamu banding saja kedudukan D dengan A. Kamu jangan tengok kedudukan D sedang bergerak ke mana. So positif ke negatif? Positif. Yes, so positif. In fact dia sama dengan B lah nilainya. Okay, berhati-hati ya. Okay, manakala V nya pula adalah Positif. merujuk kepada apa? V merujuk kepada apa? Velocity. Lajunya, velocity-nya, maksudnya kamu kena tengok arah mana dia sedang bergerak Bergerak. dan bukannya di mana dia. Nampak ada bezanya. Di mana dia itunya S, sekarang dia sedang bergerak ke arah mana? Atas ke bawah? Bawah. Bawah, which means your V is going to be positive ke negatif? Negatif. Negatif. Nampak? Berhati-hati. Okay, accelerationnya positif ke negatif? Negatif G. Okay, sama saja, jangan kamu tiba-tiba ubahnya. Okay, sebab kita masih stick tu kepada atas sebagai positif. Okay, very good. So sampai E pula, apakah displacementnya? Zero. Zero. Bukan H kah? Bukan ah? Oh, Nampak? H. Dah lama. Sebab kita ukur dari sini kosong. V-nya? Dia sudah sampai lantai? Zero. Nah, sekali lagi jangan terkeliru. V dia kosong kalau dia sudah hentak lantai itu, belum. Sebelum dia berhenti, it is still moving downwards, kan? In fact dia akan jadi negatif laju asal, negatif U. Kalau dia tidak ada kehilangan tenaga. Kamu launch ke atas 30 meter per second, dia akan hentam di sini 30 meter per second tapi ke bawah. Okey, sini pula negatif G. G. Ya. Okey. So, apabila dia ada soalan yang begini, ini quite standard question. Kamu di tebing ataupun di bangunan, ada suatu benda kamu throw dengan laju U. Dia sampailah ke E. Boleh? Atau kamu cuba dulu, saya bagi 3 minit. Okey. Okey. Okey, so baris pertama A nya. Sekejap, kamu pilih atas ke bawah dulu, positif. Apa cikgu? Kamu pilih atas ke bawah sebagai positif. Atas. Atas lah, okey. So daripada titik A lah kan? Okey, keep this in mind. Okey, so rule pertama. Ini apa? Zero. Zero, lepas tu V-nya Positif. positif U. Nilai yang dibagilah kan?
Oke, E-nya? Ya. Negatif G. Oke, di titik B, titik maksimumnya? In fact, oke. Positif. Positif dia, in fact dia akan ada di sini lah kan. Katakan di sini adalah H1 kan. Ya. Oke, so dia akan positif H1 lah. Oke, kemudian velocity-nya 0. 0, E-nya negatif G lah, semua pun negatif G Negatif G. kan. Oke, di Ya. titik C Positif. S-nya positif. positif, di C. Ya. Hati-hati ya. C sama level dengan E. Bermaksud Oh. C sama dengan C-nya 0. yes, 0. Velocity-nya Negatif. negatif sebab dia sedang bergerak ke bawah sudah kan. Oke, in fact it should be Ya. ngam-ngam negatif U lah. Oke, kemudian negatif G. Oke, so di titik D pula D positif. D positif sebab kamu ukur dari Atas. atas. Bandingkan E dengan D. Bandingkan E dengan D. Oh, negatif. Yes, negatif. V-nya V-nya negatif. negatif juga, E-nya negatif G juga. Oke, sampai G. I-nya I-nya negatif. bukan kosong kah? Oh iya, kosong. Bukan. Sebab kita masih ukur daripada Negatif, sudah E. negatif. Nah, so masih negatif, in fact, it be Oh, iya, negatif iya. H. Ya, kan? Ini akan ngomong Ya, negatif negatif H. H. Kalau punya cliff. Oke, V-nya negatif, ingatlah, dia belum berhenti lagi. Dan ini adalah negatif G. Oke, very good. So, in fact, kalau kita mau tengok sedikit lah, kita mau bayangkan sebenarnya apa berlaku. Hanya sekarang saya guna 10 supaya kita senang kira, supaya kita nampak apa berlaku pada nilai-nilainya. Contohnya, kalau kita launch dia ke atas dengan laju 20, so pada awalnya sasarannya adalah kosong. Kan, pada sini kan. Apa akan berlaku selepas satu saat? Apa akan berlaku selepas satu saat? S-nya meningkat. S-nya meningkat, V-nya sebab G 10, so negatif Meningkat. 10 lah kan. As in V-nya, G-nya 10 kan, so daripada 20 menjadi 10 lah. Oke, S-nya akan jadi, kita boleh kira kah? UT tambah berapa tu ah? U-nya 20 kan? 20 darab 1 tambah AT square. A-nya negatif 10, 1 square setengah 20 tolak 5, 15. Ish, cep. Tapi positif lah kan. S-nya positif lah, P-nya positif, Ya. ya, pun positif. Oke, so selepas satu saat lagi V-nya 10, E-nya negatif 10 kan. So dia jadi kosong lah. So V-nya kosong, so T sama dengan 2, V-nya sudah jadi kosong. S-nya boleh kita kira lah, I think it's around 20. Logik lah, sebab saat pertama dia bergerak daripada 20 kepada 10. In fact kita boleh ambil saja bahkan U tambah V bahagi 2. So 30 bahagi 2, anggaplah 15 meter. Kalau kita ambil U 20 kepada 0, so dia 10, anggaplah sini ada 20. Oke, lepas tu dia akan turun balik kan. Dia akan turun balik-balik titik ini. Ya.
So T sama dengan 3, V-nya apa dan S-nya apa? Tak perlu calculate sudah. Dia akan balik kepada titik ini. Kita boleh pilih sudah. V-nya negatif kah cikgu? Negatif Di berapa? situ. Negatif berapa? In fact, AB negatif 10 berbanding dengan tadi 10. Nampak kan? Tadi sini 10, sini negatif 10. Nah, ngamlah dia negatif sebab kalau kamu kira dia tolak 10 lagi kan? So, kosong tolak 10. So, ngama? Sebab ini sedang ke atas, ini sedang ke bawah. Tapi sasarannya positif ke negatif? Positif. Berapa? Masih lagi sama dengan 15 meter. Nampak kan? Ya. Sebab dia kedudukan sama. Okey, very good. So, bila dia sampai sini, di T sama dengan 4. V-nya sudah jadi negatif 20 berbanding asalnya 20. Dan S-nya? Positif. Berarti 0, 0. 0, yes. Okey, sebab kalau UV 2020. Okey, lepas tu barulah kita ke bawah lagi. Dia bakalan bergerak dengan lebih cepat lah. So T sama dengan 5. I think V is negative 30. V negative 30. Jadi puratanya adalah 25. So S nya adalah negative 25, I think. Sebab dia sudah Yeah. di bawah. Okay, very good. So you try this question. Tak sini saja. Okey, ada satu benda, dia dibaling ke atas dengan 10 meter per saat. Find time taken to reach the ground, velocity when it hits the ground, and maximum height from ground. Yang ini sekejap. Special case lah. Special case ini kamu guna 10 lah. Biasanya kamu tak guna 10 kan, kamu guna 9.81 kan. Ini soalan ini guna 10 lah. Okey. Okey, cuba. Yang penting apa? Langkah pertama apa? Lepas tu senaraikan semuanya, lepas tu baru kamu kira formulanya. Ya. Okey, dapat. Ataupun sorry lah, tak apalah. G itu janganlah. Guna kalkulator saja nanti ya. Guna 9.81. Okey, senaraikan dulu apa yang kamu ada. UVSAT yang mana kamu ada? S-nya sama dengan 100. S 100, U 10. 10, V tidak tahu, tidak Tiada. penting. Okey. Tidak tahu. T yang dicari, A Tidak tahu lagi. acceleration free fall lah kan kalau begini. Ya. Hanya positif ke negatif G? Negatif G. Negatif G. Okey, so di sini you have to be careful sebab kalau di sini salah, semua benda salah sudah. Nampak kan? Mana-mana ada benda salah, kamu buat macam mana pun kamu akan dapat markah kosong. Okey. So be very careful lah. So kita sekali lagi kita tengok apa yang kita sudah belajar di sini dari awal itu. SVUT semua adalah nilai vektor. Nilai vektor bila kita sedang hanya rectilinear motion, dia apa? Dia adalah parallel vectors kan? Parallel vectors kamu kena sangat-sangat berhati-hati dia punya positif dengan dia punya negatif. So dalam soalan ini sekali lagi, the first step kamu bukan guna SUVT. The first step kamu ialah pilih dulu atas ke bawah. Itu sangat penting. Dan make it clear supaya kamu sendiri ingat. Kamu mau atas ke bawah positif. Atas. Okey, so tetap besar-besar di sini atas positif. Okey, dan dari mana? Dari sini kan? Ya. Okey. Sekali lagi, tengok betul-betul. S
U A. S-nya masih 10 kah, Cik? 100 kah, Cik? No. Kenapa tidak? Because you're measuring from here. Starting point. Oh, That's why dua benda lah, kemudian sinilah from when. Dua benda itu penting. Kan? Okay, so S-nya 0. bukan juga 0. Of course lah, sorry. Belum kita set sebenarnya. Kita mau find taken to reach the ground, of course. So maksudnya sini kan. Oke. So sepatutnya kita buat ini dulu. Dan kemudian kita perlu tahu apakah starting point-nya, apakah ending point-nya. Barulah kita buat yang ini sebenarnya. Oke. Saya pun lupa sudah. Kan? Kita mau tengok berapa lama untuk reach the ground. So starting point, ending point. Oke. So apakah S-nya? 100. Positif ke negatif? Ataupun sepatutnya kita tanya, begitu 100 itu atas ke bawah? Bawah. Bawah itu positif ke negatif? Bergantung Negatif. kepada apa yang kamu sudah pilih. Begitu. Paham? Dua langkah dia dulu. Kamu tentu dia atas ke bawah dulu, baru kamu tengok positif negatif. So macam U atas ke bawah. Oh, Juga Atas. kita sudah pilih atas sebagai positif, so positif 10. Begitu. So Oh. E-nya sentiasa ke bawah kan? Tapi Ya, bawah ini ya. positif ke negatif. Negatif. Alright, so inilah negatif Negatif 9.81. G. Okay, so pastikan ini betul dulu baru kalau kamu kira. Okay, so in this case kita mau cari T. So this is going to be a quadratic. S sama dengan UT tambah half AT square. Negatif 100, U nya 10, T tambah 1/2 negatif 9.81 T square. So bila dia adalah quadratic begini yang tidak senang factor, in fact it doesn't matter lah, sebab sekarang kalkulator kamu boleh kira sudah kan. So maksudnya 4.905 T square kali pindah ke sebelah situ, tolak 10 T tolak 100 sama dengan 0. So after that just use your calculator lah. S sama dengan 5, Cik. S sama dengan T sama dengan 5. T sama dengan 5. Tepatkah? 5.61. Okey. Pema T sama dengan 5.61. Satu lagi. Tulis ya. Even though itu T kita akan 1. reject. Ada 2 T. T yang tadi itu cikgu salah. T tadi itu 5.65. 5.65. Satu lagi. Negatif berapa Negatif tu? 3.61. 3.61 lah. Tapi dalam case ini sudah tentu kita akan reject inilah. Kan? Ya, sebab negatif. Alright, so kita dapat T. Okay, so kamu nampak yang paling penting adalah ini, masih lari ini. Kan bukan pengiraannya, pengiraan tiada masalah sudah. Okay, how about B? Jadi saya akan sampai C ya. Okay, sudah. B dia mau apa? Velocity when it hits the ground. So masih lagi titik yang sama, yaitu titik di sini, di sini. Ya, So maksudnya kita mau cari dia punya V. V lah, sebenarnya itu saja. So macam tak susah sudah, sebab kita sudah ada T. Kan? Ya, Tapi kalau kita tak mau guna itu T, kalau kita guna balik ini 3 saja, boleh ke tidak? boleh. Boleh. Iaitu guna formula mana? V square. Okay, very good. U square plus 2AS. So U square plus
A-nya negatif, S-nya pun negatif. So, apakah nilainya? Of course, bila kita square root, apa akan terjadi? Positif. Tidak semestinya. Positif. Bila kita square root, dia akan positif ataupun negatif 45.41. Hanya mana yang kita pilih, you need to look back at the situation. Situation sekarang dia adalah ke atas ke bawah? Ke bawah. Ke bawah. So sepatutnya dalam soalan ini kamu kena pilih ke negatif. Jangan lupa unit lah. But ingatlah, positif negatif tidak ada makna sebenarnya. Positif negatif maknanya hanya kepada arah yang kamu pilih. Nampak? So bila kamu jawab apa-apa saja vektor, kamu tak boleh jawab dia positif ke negatif sebenarnya. Sepatutnya kamu kena jawab apa? Kamu kena jawab dalam arah sebenarnya. 45.41 meter per second downwards. Exist. Oh, downward. Itu yang penting sebenarnya. Sepatutnya kamu kena jawab begini. Nampak tak? Sebab mungkin bukan jawab jawabannya positif ke negatif. Mungkin jawaban kamu negatif. Kalau orang lain diguna bawah sebagai positif, dia akan dapat jawaban positif. Tapi masih lagi jawabannya adalah downwards. Okay. Sepatutnya kalau ini kamu kena jawab dalam ayat itu akhirnya. Okay. Last, maximum height from ground. Maksudnya dia mau S. sini. Okay, S betul. Tapi sepatutnya, I think make it a good habit lah. Ini kamu sepatutnya label dulu titik A, B, kan? So ini sebenarnya A kepada B. Okay. Sekarang kamu mau ketinggian itu pula. Adakah kita masih guna titik yang sama? Tidak. Okey, iaitu titik maksimum kan kita mau. Titik C. Ya. Okey, so pula A to C. Okey. Adakah S-nya masih 100? Tidak kan? Tidak. In fact itu yang dicari. Tapi U-nya masih 10, positif 10. Just put the positif supaya kamu ingatlah kamu sudah tengok arahnya. Apa lagi ya? V. V-nya apa? 0. Ya, okey. A-nya Negatif masih G. negatif 81. Okey lah. So carilah S-nya. UVA. UVA cari apa? Guna formula apa? UVA S tiada T. So V square. V square. U square 2 AS. So 100 bahagi 2 times 9.81. Hati-hati ya. Kurungan 2.9. Kamu dapat berapa? 8.97. 8. Sekejap. 100 bahagi 2 bahagi 9.81 kan? Ya. Bukan 5, bukan 5 lebih kah? Oh ya ya Cik. Ya, sebab dia punya kurungan. Saya pun nyaris tersalah tadi. 5.097 meter. Okay. Tapi of course ini bukan jawabannya. Sebab Ya. yang S ini adalah daripada A. So jawapannya maximum height from the ground ini kenalah 100, baru dah tambah ini. Tambah. Ya, tambah. So population 0.05 0.1 lah meter. Cukup. Okey.
Okay. Okay kan? Alright. I think just yang question number 2 sebenarnya soalan yang lebih kurang sama. Hanya yang ini roket ini sedang bergerak. Kemudian dia drop an object. Sebenarnya itu saja. Q-nya kamu akan menjadi apa? Adakah dia kosong? Yang mana cikgu? Yang soalan ini, soalan ini. Soalan ini pula roket ini sedang bergerak, lepas tu ada benda terjatuh daripada dia. U-nya U untuk roket kah cikgu? Q objek tersebut. Sebenarnya kita mau kira objek itu yang jatuh. Oh. U-nya 0. Macam zero kan. Tapi kamu kena berhati-hati sebab Newton second law kan, bila dia sedang roket bergerak, dia pun sedang bergerak sebenarnya. Nampak tak? Oh. Nah, so bila dia keluar dari sini, sebenarnya dia masih mempunyai hal laju ini. Okay, which is 20 ataupun negative 20 lah, bergantung kepada arah yang kamu pilih. So itu sajalah bezanya. Sebenarnya, in fact kalau soalan ini kalau dia tengok sebenarnya dia adalah sama dengan yang soalan ini. Okay, hanya dia ada uji sedikit. Ya ini sebenarnya hukum Newton sudah. Dia sedang bergerak, dia akan terus bergerak. Okay. Stop dulu lah.